الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, اتقوا الله, шу Делах кхера, وابتغوا, аша лаха, إليه, оцу Деле, الوسيلة, оцу Далла тӀебоьдуш болу некъ лаха аша, мила лаха а, оцу Далла шу гергара дар долуш, шу декъала дар долуш, тӀаккха Делан гергара нах хийла овш, тӀаккха эггара хьалха цига йогӀуш ерг Ӏамалш ю, Дала де бохуш дерг дар, Дала ма де бохуш дерг дитар. ШолгӀа мила лаха а, Делан гергара нах, тӀаккха Делан пайхамарш, Делан эвлаяаш, цаьрца деш долу тавассул ду, цаьрца орца лахар ду. ХӀунда аьлча Дала хьалха шу Делах кхера аьлла хилча, оцу Делах кхерар юкъе, тӀаккха Делах кхерар хӀун ду аьлча, الامتثال بأوامر الله والاجتناب عن نواهيه аьлла. Дала де бохуш долу амрунаш кхочушдар, Дала ма де бохучарах ларвалар. ТӀаккха шолгӀа Далла тӀебоьдуш болу некъ лаха аша аьлча, цига и доцург кхин а дерриг а хьан юкъе лоцуш аьлла боху Дала, цу меттехь иза мутлакъ дитина. Юха Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. اتقوا الله, шу Делах кхера, وكونوا, шу хила, مع الصادقين, шайн чӀагӀонаш бакъйина хила болуш, кхочушйина хила болуш нахаца цхьаьна хила шу, боху Дала. ТӀаккха церан уьш муьлш бара техьа и нах аьлча, وهم, уьш, المشايخ الكمل, кхоччуш камил хила болуш болу устазаш бара уьш аьлла. Цаьрца цхьаьна хила шу аьлла. ТӀаккха цаьрца цхьаьна хила бохуш дерг, иза оцу Делан гергарчу наха бохуш дерг хӀун хилла техьа аьлча, вайн массарна а харцдерг дийца йиш йоцуш, вайн массарна а ма-хаъара, Дала бохуш дерг, пайхамар бохуш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам, цара бохуш дерг вайна тӀедахьаш, вайна хазадеш, чӀагӀдеш баьхкина бу уьш. ТӀаккха юха Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. فبهداهم اقتده. Оцу Делан гергарчу нехан нийсонна тӀаьхьадаза шу боху. Юха а боху Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتبعك على أن تعلمن مما علمت رشدا. Муса-пайхамаро, Делан салам хийла цунна, Хизир-пайхамаре дина къамел ду иза Дала Къуръан чохь хьадуьйцуш. Ша хьуна тӀаьхьаваза мегар дара аьлла Муса-пайхамаро, Делан салам хийла цунна, ахь шена Ӏама а дар долуш, хьуна Ӏамийначунах рушдан нисваларехьара. Иза, и ша долу аяташ, тӀарикъат охӀлуно а, Ӏелим наха а, тӀарикъат устаз хила везаш хилар далилан далош ду Къуръан чохь и ша долу аяташ. ХӀунда Муса-пайхамар калимуллахӀ хилла, Делаца къамеле волуш Делан пайхамар хилла, Таврат делла, Делан Дала шена Ӏилма делла, вазвина пайхамар хилла, хӀетте а рушдан бохуш долу дош далийна цигахь нисваларехьара аьлла. И нисвелла воллушехь, ткъа а кхин а совбовлар лохуш хилла цара, Делан гергарчу наха. ТӀаккха церан нийсонна тӀаьхьаваза хьо бохуш хилча, Дала Къуръан чохь. Юха а Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. واتبع سبيل من أناب إلي. Хьо тӀаьхьаваза тхоьга вирзина волуш волчун некъан боху. Тхоьга вирзина волуш волчун некъан тӀаьхьаваза хьо. Шега вирзина хила болуш болу пайхамарш а, эвлаяаш а, Делан гергара нах а, церан некъан тӀаьхьаваза хьо. Цара вайга хьакховдийна болуш болу некъ хӀун бара? Дела хьахор дара, элча хастор дара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хьарам дерг ма де, тӀаккха хьарам-хьанал къастаде, бакъдерг доьхначун юкъ къастае, вовшашца юкъаметтиг тое бохуш. Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, шена шух дезар, Илсхан-Юртара Хьаьжас аьлла, Дала къайле цӀан йойла цунна, шена шух дезаш дерг шу вовшийн дезар ду аьлла цо. Шена шух ца дезаш дерг шу вовшийн ца дезар ду аьлла. ТӀаккха иза доккха дош ду иза. Бусулба нах, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца муьлхха а хьаьжин къамел, оцу Делан гергарчу нехан къамел, Дала Къуръан чохь бохучунца, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелаца догӀуш хилла. Цара шайгара дийцина хӀумма а дац. Цара шайгара хӀума дуьйцу моьттуш болуш наха, тӀаккха оцу и Делан гергара нах хьийзайна хьалхе дуьйна схьа. Къушайри бохуш волчу цхьана тӀарикъат имамо дуьйцу, кхо овлаъ хилла уьш, лаца а лаьцна, йош занадикъача буш, дин дохийна нах бу йош аьлла, Охьатесна, цӀокан шаршо а йолуш, кожа олуш йолчунах шаршо а йолуш, церан цӀиш, шайн церан кортош даха кечбелла хилла уьш. ДӀахӀиттина лаьтташ, и кхоъ волуш, Ахьмаду Наври бохуш хилла цхьа эвлаяъ, царна юкъера. Шайн цӀарца хьабуьйцу цо уьш. ТӀаккха туьрхо цигахь лаьтташ волу, церан тур тоьхна, церан корта баккха кечвелла хилла волуш волу, и туьрхочо: «Хьавола хьалха, мила волуш ву?» — элира бара. Эццахь Ахьмаду Наврис цхьа ког хьалха баьккхира бара. Ша волу аьлла. ТӀаккха и цецвелира бара цо динчунах. «Хьо муьлхачу хӀумане сихо еш ву хаьий хьуна?» — элира цо. «Хаьа шена», — элира. «Муьлхачу хӀумане сихо еш ву хаьа шена», — элира. Кхин хӀума а ца элира цо. ТӀаккха элира цо: «ТӀаккха хӀун бахьана ду хьо хьалхавалар?» — элира цо. «Дера ду, — элира цо, — хӀара шен тӀехьа лаьтташ болу, хӀара шен дика вежарий цхьа минот дуьнен чохь кхаьрга яккхийта волу-кх ша. Делан дуьхьа шен дегӀ хьалха даьккхи-кх ша», — аьлла. Цо аьлча, эццахь яршна дин дохош нах балахь тамаш бу хьуна аьлла, оцу туьрхочо ойла а йина, и къеде дӀакховдо беза вай хӀара болх аьлла, цӀекъ юха оцу къеде болх дӀа а кховдийна, юха оцу къедаца хьа а веана, охьа а хевшина, хаттарш дира цо шариӀатах, хаттарш деш, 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 цо хьан мел делла долуш долуш, фикъхунах, шариӀатах долуш долу хаттарна, оцу Ахьмаду Наврис, Дела реза хила царна, жоьпаш делира бара, жоьпаш делла кхин дала хаттар а доцуш, иза висинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин къамел дӀадолийра бара Ахьмаду Наврис. Делах, пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам. Вилхира бара тӀаккха и къеда. Велха а вилхина, хьо Делан гергара вуйла хии шена, шу Делан гергара нах буйла хии шена, ша паччахьна тӀе а ваха волу аьлла, паччахьна тӀе а вахана, элира цо: «إن كان هؤلاء زنادقة», — элира цо, — «хӀара нах нагахь санна дин дохийна нах балахь, فما على وجه الأرض مسلم, лаьтта букъа тӀехь цхьа а бусулба стаг вац хьуна», — элира цо. «ХӀара нах вай нагахь дин дохийна нах бу бахахь». Оцу тайпана хьийзош хилла и Делан гергара нах. Дала царна, Дела Ӏилма, захир Ӏилма ду аьлла, батӀин Ӏилма ду аьлла, къайлахь долу Ӏилма ду, гуччахь долу Ӏилма ду аьлла. ТӀаккха гуччахь долуш долу Ӏилма, хӀара вайна хьакхеташ, вайга хьадаккхалуш долу Ӏилма ду, вайна къайлахь долу Ӏилма аьлча, вайна моьтту хьуьйла цхьанхьа къайладаьккхина цхьа Ӏилма ду. ХӀокху Къуръанах, хьадисах вайна хьадаккхалларг, иза гуччахь долу Ӏилма ду, вайга хьа ца даккхалуш, вайна хьа ца кхеташ, Дала кхин къайлахь бухахь битина болуш болу Ӏилман хӀорд, цунах къайлахь дитина долуш долу Ӏилма шен лууш волчунна луш хилла Дала. Вай пайхамарна а делла, Делан салам хийла цунна, Хизир пайхамарна а делла, Делан салам хийла цунна, Ибн Ӏаббасна а делла, Дела реза хийла цунна, иштта цхьацца болчу асхьабашна а делла, и бохург дац, хӀара къайлахь долу Ӏилма делларг, гуччахь долу Ӏилма деллачул а везох ву бохург дац иза, масала, Хизир пайхамар, Муса пайхамар къиссатехь ма-хиллара. Муса пайхамар гуччахь Ӏилма делла хилла, Хизир пайхамар къайлахь долу Ӏилма делла хилла. Цундела и Дала Къуръан чохь хьадала иза. إن جاء شيخ مذموما аьлла Дала до жайнахь, нагахь санна цхьа устаз сийсазвеш веанехь, хӀара-м кхо дийцург-м дош дацара, и дар, важа дар, хӀара-м жайнахь дацара бохуш, сийсазвеш, فقس على خضر وموسى аьлла, Хизир пайхамар, Муса пайхамар, Къуръан чохь Дала дийцучу къиссатан тӀетарделахь аьлла. ХӀунда аьлча цу меттехь Муса пайхамар кхетта вац Хизир пайхамарца лелайначунах. Цул тӀаьхьа дӀадийцина Хизир пайхамар, Делан салам, Къуръан чохь дуьйцуш ма ду иза. ТӀаккха ладуни Ӏилма, шайна, шена гергара Ӏилма Ӏамийна вара шен иза боху Дала Къуръан чохь. Ладуни Ӏилма олу цунах, Делан гергара къайлахь долу Ӏилма боху маьӀна ду цунах. ТӀаккха и Делан гергара нах къайлахь дерг, гуччахь дерг делла хилла, къайлахь дерг делла хилла, гуччахь дерг делла хилла, баш-баш Дела шен лууш волчунна шен лууш дерг хоуьйтуш ву, шен лууш волуш волу лай шен лууш волчунна тӀехь вазвеш ву. 124 эзар пайхамар дуьнен чу баьхкина шаьхьа, царах цхьаболу пайхамарш вукху хенна тӀехь базбина хилла Дала. Оцу тайпана цхьаболу эвлаяаш вукху хенна тӀехь базбина Дала, Дала динчун дан хӀума а дац цхьанна. Нагахь санна Дала оцу эвлаяашна дика хӀунда дина бохуш, девне вуьйлуш, оцу эвлаяашна инкарло еш волуш волу стаг, иза Делаца дов тасалуш ву аьлла, хӀунда аьлча, Дала, Деле ахь кхунна дика хӀунда дина боху маьӀна ду цунна. Делан ниӀматаца хьагӀ лоцуш ву иза, Делан ниӀматаца хьагӀ лаьцна волуш волу стаг, иза торг вац. Иза торг вац. Оцу тайпана, тӀаккха яра шен имам Шамил тӀетаӀийна мугӀар долуш, кху юкъе хӀинца дало там болуш долу дела дуьйцу ас, имам Шамилс тӀетаӀийна мугӀар долуш, цига хилла болуш болу Ӏелам нах болуш, яздина кехаташ ду хӀорш, Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, имам Шамилса Ведана тӀе а кхайкхина, цу меттехь хаьттина долуш девнна. ТӀаккха цхьацца болуш болуш нах, дешна нах бу бохуш болчара, тӀе меттанаш кхехьна, дин дохийна стаг ву, жинаш стайна стаг ву бохуш, и харц меттанаш дина, имам Шамилс тӀекхайкхина хилла иза оцу девнна. Иза тӀекхайкхинчу заман чохь иза тӀевала имам Шамилс элира бара, и хьан вогӀучу заман чохь, шен тобанца вогӀучу заман чохь, «Алхьамдулиллах» бохуш, мукъам бахьаш и вогӀахь, и бакъвуйла хаа ду шена, астагӀфируллахӀ бохуш и вогӀахь, тӀаккха иза галваьлла вуйла хаа ду шена, галваьлла бохург хӀун ду аьлча, ша бехке хилар хӀинца гучудер ду-кх бохуш, ша гуш ца валийтар доьхуш, иштта цу маьӀна даьккхина хилла цо. ТӀаккха алхьамдулиллахӀ бохуш вогӀур ву иза, хӀунда аьлча Дала хьан деллачу ниӀматанчу, Дала хьан беллачу балийна алхьамдулиллахӀ баьхна-кх оцу Делан гергарчу наха. ТӀаккха хӀара вахьа доьшур ду ваха Делан пурбанца. ХӀаза, фа хӀаза хӀара баянул вакъиӀати ладал имам Шамил, имам Шамилан гергахь доьзна долу хӀума билгалдеш кехат ду хӀара, фи хьакъи шайх Кунд валад Киш, Киши кӀант хьокъехь. Хьина ахьзарал имам, хьина ахьзарал имаму, имамо иза валийначу хенахь ладайхи шен герга, маӀа муридихи, цуьнан муридашций цхьаьна. Ва васала и кхача а кхаьчначу хенахь, хӀува иза маӀал муридина шен муридашций цхьаьна закиран, Дела хьахош хиллачу хьолехь. Бир-раъси ва даврани ва тасфикъ, го боккхуш, куьг тухуш, ког тухуш. Ва канал имам вал Ӏулама, имам хиллера, Ӏелам нах хиллера, назирина ила зикрихим, церан зикре хьовсуш, чекх зикр царна хьан тӀебаьхкира бохуш. Ва канал Ӏалим эфенди, эфенди бохуш, церан коьрта Ӏелам стаг хиллера, юнкиру Ӏалайхи инкаран шадидан, цунна инкарло еш хиллера цо, инкарло чӀогӀа ярах инкарло еш хиллера цо. Фи тилкал мажлис, оцу меттехь. Би ан къала, цо аларца, ялзиму Ӏалал имам, имаман тӀехь ду аьллера цо, манъухум, уьш бух тохар, ма леладайта цаьрга иза бохуш. Ва ла яжузу, мегар дац, ан яъхуза минху ал-ахд ва тасаддур. ТӀаккха цуьнгара чӀагӀо эца мегар дац, иза устаз лаца мегар дац, цуьнгара хӀума хьаэца мегар дац бохуш, инкарло еш вара бара иза. Фа изан оцу хенахь тӀаккха амарал имам Шамил, имам Шамило амру дира Ӏалайхи Хьажига, би зикри ва даврани ва ракъси ва тасфикъ, хӀо метте хӀинца дӀахӀоттийла хьайн чехка зикар, элира цо. ТӀаккха и чехка зикар дӀахӀоттадале хьалха, устаз къамел деш болчу наха вайна дуьйцуш хезнарг а, тӀаккха цу меттехь ша хьадиллина долуш долу, жайнах долуш долу хаттар мичара дан деза а ца хууш, тӀаккха воьхна хилла бара и молла. Цул тӀаьхьа, чехка зикар дӀахӀоттае аьллачул тӀаьхьа, оцу мажлисехь, фа би амрил имам, тӀаккха имамо дина долуш амрунца, амара шайх Кунд Ӏала муридихи, Хьажас амру дира тӀаккха шен муридашка, би тахьаллукъи, хьан чӀуге элира Хьажас, ва зикри, дӀадоладе зикар, Дела хьахаве элира цо. Кама язкуруна ал-ан фи къурахум, била хавфин ва ла хьаяин минхум. ТӀаккха эхь ма хета, кхера а ма кхера, Делан дуьхьа чехка зикар дӀахӀоттор ду вай аьлла, фа изан оцу хенахь тахьаллакъу, го бина дӀахӀиттира уьш, ва закаруллаха, цхьаьний Дела хьахавира цара, ва давару, чӀагар хьаьвзира уьш, карраха, хьерах терра. Ва канал имаму вал Ӏуламаул мункирина назирина илайхим, тӀаккха хиллера боху и имам, инкарло еш хилла болуш болу Ӏелам нах цаьрга хьоьжуш хиллера уьш. Фа изан оцу хенахь дахала заликал мункирул Ӏалимул кабир эфенди, и воккха инкарло еш хилла волуш волу и Ӏелам стаг, васта хьилкъатихим, церан чӀагар юкъе иккхира бара. Ва дара маӀахум, цаьрца чӀагар хьаьвзира иза, бир ракъси ва тасфикъ, ког, куьг тухуш. Ва канал имам Ӏала давранихи Ӏажибан, имам Шамил чӀогӀа цецваьллера бара цо бинчу балхах. МаӀа аннаху акбарул мункирина, инкарло ечарах эггара чӀогӀа инкарло еш ма варера, кхо хӀун леладо техьа аьлла, чӀогӀа цецвелира иза. Ва саилан думуӀу Ӏайнайхи мин хаддайхи, цара дӀахӀоттийна долуш долчу чехка зикарах асар хьакхетта, Дела хьахор марзо хьакхетта, бӀаьргара ваӀ йохуш хиш дара цунна. Фа изан сакату мин давранихим, сацайра цара зикар, севцира уьш. Уьш севцинчу хенахь, къалал имамас элира эфендига, фа я айюхал Ӏалим, элира цо, хӀай Ӏелам стаг, элира цо. Маза фаӀалта маӀахум, ахь динарг хӀун дара цаьрца цхьаьна? МаӀа аннака тункиру Ӏалайхим илал ан, хӀинцалц инкарло еш ма вара хьо царна. Фа къалал эфендис элира, я амирал муъминин, хӀай ийман диллина болчу нехан эла, фала талума Ӏалайя, бехк ма билахьара шена, элира цо, кунту илал ан, хӀинцалц вара ша мункиран Ӏалайхим, царна инкарло еш вара ша, заннан, моьттуш, аннахум мураун, уьш рияъ деш нах бу моьттура шена уьш. Фал ан, хӀинца, Ӏалимту, хии шена, тӀаккха, кавнаху, и Хьажа хилар, минал авлияил камилина, камил хилла болуш болчу Делан гергарчу нахах. Ла яжузу, мегар ма дац, ал-инкару Ӏалайхи, цунна инкарло ян мегар ма дац. Лам ясил, кхаьчна вац, ила даражати, цунна дарже, шайхун минал ашъях, тӀаккха эвлаяашха цхьа а шайх кхаьчна вац цунна дарже, элира цо. Фима нара, вайна гина долчу хӀумангахь, ва фима самиъна, вайна хезна долчу хӀумангахь. Фа инни, шена баккъала, важадту, карадихи шена, Ӏилма захир ва Ӏилмал батӀин, захир Ӏилма а, батӀин Ӏилма а ладайхи цунна гергахь. وزال, дӀаели-кх, الإنكار عني, шех инкарло дӀаели-кх, элира цо. فإنه, иза, ولي حق, бакъ хилла волуш волу Делан вели ву-кх иза, элира цо. وصل, ша кхача а кхаьчна, أعلى مقامات من مقامات كل الأولياء. Делан гергара нах кхочуш йолуш йолчу макъамашха лакхарчу макъаме кхаьчна, Делан гергара стаг вуй хиъна шена иза. فإن سألتم, аша хаттахь, أيها الإخوان, хӀай вежарий, علي, шега, بأي سبب زال الإنكار عنك, хӀун бахьана долуш елира хьох инкарло дӀа аьлла аша шега хоттахь, مع أنك, хьо воллушехь, إلى الآن, хӀинццалц, تنكر علي إنكارا شديدا, чӀогӀа инкарло еш, فإني أجيب, ша жоп лур ду шуна, элира цо. ТӀаккха шен инкарло дӀаялар бахьана. فإني كنت, ша вара, أقول لكم, шуна олуш, وعلى الناس, нахе олура ша, لا يجوز التصدر منه, цуьнгара хӀума хьаэца мегар дац олура ша, لا يصح أخذ العهد منه, цуьнгара чӀагӀо эца мегар дац олура ша, لأنه جاهل волу дела иза. Иза ца хууш ву олу, иза жахӀил ву олура ша. والجاهل لا يجوز أن يكون مرشدا على الناس, жахӀил мегаш вац нах нисбеш хила олура ша. ХӀокху метте цхьа хӀума далор ду вай, умми ву аьлла олуш хилла цо иза, дешна вац аьлла. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза умми хилла. Яздина а ца хилла, ешна а ца хилла, Дала Ӏилма кийра дуьттина хилла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏабдул-ВаххӀаб ШаӀрани устаз Ӏалиюл Хаввас хилла, кхин а дуккха Делан гергара нах хилла, царех цхьаъ вай устаз хилла-кх, Илсхан-Юртара Хьажи а хилла-кх, Дала Ӏилма кийра дуьттинчарех. Дала Ӏамийча дан хӀума дац цхьанне а. Иштта вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташха, сипаташ тардолуш хилла оцу Делан гергарчу нехан. Делан пайхамаршна делла долуш долу муӀжизаташ санна лоруш ду, Делан эвлаяашна делла долуш долу караматаш, сийлаллаш. Иштта олуш вара ша, боху цо. فالآن, хӀинца, علمت, шена хиира-кх, тӀаккха, أن له, цунна хилар, علما لدنيا, ладуни Ӏилма цуьнгахь хилар хиира шена. لأنه أراني كل الدنيا, хӀунда аьлча цо шена гойтира-кх дерриг а дуьне, مملوءة بالماء, مملوءة بالماء, хица дуьзна долуш. حين يذكر الله, цара Дела хьахочу хенахь. ولم أر مكانا يابسا, екъа меттиг ма ца яйра шена боху, إلا محل ذكرهم, цара Дела хьахош йолу меттиг йоцург. فإذا دخلت بينهم, ша царна юкъе иккхинчу хенахь, طالبا خلوص نفسي من الماء وخوفا من الغرق بالماء, тӀаккха хи чу вахана кхоьруш ша царна юкъе иккхинчу хенахь, ولم أعلم, шена ма ца хаьара, كوني, ша хилар, معهم, цаьрца цхьаьна, ذاكرا وراقصا وصافقا, وبذلك, ша Дела хьахош вуй ца хууш, оцу тайпана, оцу нахера шех дӀаяьлла йолуш йолу, цара Дела хьахор дӀахӀоьттинчу хенахь, цу маьӀна хӀун ду аьлча, Дела хьахор марзо хьакхеттачул тӀаьхьа инкарло дӀаяла езаш ю. Ткъа инкарло дӀаиккхинчул тӀаьхьа, цу юкъе иккхира ша, асар дара шега, хьал дара шега хьакхаьчнарг, оцу тайпана Дела хьахор дара шега хьакхаьчнарг, и Делан эвлаяъ иза камил ца хиллехьара, иза камил устаз ца хиллехьара, Дела хьахор марзо оцу тайпана асаре хир ма яцара боху маьӀна ду цунна. فبذلك, и бахьана долуш, والله, Делах дуй ма буу ша, علمت, шена хаа ма хиира шуна, كونه, и хилар, من الأولياء الكمل, камил болуш болчу Делан гергарчу нахах, بإظهار كرامته, цунна сийлалла гучуяларца. Цунна сийлалла гучуяларца. Цунна гучуяларг и сийлалла бен хила а ца хилла хьуна, Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна, Илсхан-Юртара Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна, имам Шамилас кхозза ваха а вахана, несархошка, гӀалгӀашка, цара тӀамца тӀе ца дахьаделла долу цунна динна, Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, шен ваша Мовсар а эцна, шен тоба а эцна, дӀа а вахана, иймане, исламе а бахкийна и нах, Делан дин чу а бахкийна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннат чохь нисбина, тӀарикъат чохь нисбина, и нах тахана а бусулба а болуш Ӏаш бу-кх. Йоккха карамат ю, йоккха сийлалла ю-кх иза. Цхьана заман чохь 104 эзар пайхамарш хилла хьуна, цхьацца къаьмнашка хоьттуш хилла. Амма вай пайхамар Ӏаламе вайтина хилла, массо а Ӏаламе вайтина хилла. Цхьацца къаьмнашка хоьттуш хилла и пайхамарш. Оцунах тера доккха хӀума ду-кх, доллучу къоме ийман диллийтар, цаьрга уьш бусулба бахар, оцунах тера дуккха хӀуманаш ду кхин а дуьнен чу, Африкехь, кхечанхьа гучудийлина. Къадари бахьана долуш миллионашкахь нах бусулба хуьлуш, къадари бохург ду тӀарикъат бахьана долуш. ХӀара тӀарикъат Делан гергарчу наха дин даржадар бахьана долуш боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха эццехь олу цо: «وندمت», ша дохко ма велира, «من الطعن عليه», цунна инкарло ярх, «إلى الآن», хӀинццалц. «فحذار، حذار», Дала ларвойла, Дала ларвойла, «أيها الإخوان», хӀай вежарий, «من الإنكار عليه», цунна тӀехь инкарло ярх. «ومن أنكر عليه», оцу Хьажина инкарло йинарг, «يخاف أن تموت بلا إيمان», ийман доцуш кхалхар кхерам ма бу иза. ХӀунда Дела вен дезаш вац, Делан эгӀаза воьдучу, Дала Ӏазап дар долуш ву, шен гергарчу наха, шен гергара нах байбича, иза хьадисул къудсехь, Дала шен пайхамар маттехула хьадина долуш долчу къамелехь ду иза, шен эвлаяашца мостагӀалла теснарг, царна цатам бинарг, царна харцо кхоьллинарг, царна тӀом дӀакхайкхабо ша боху, царна мостагӀалла дӀахьадо ша боху Дала. ТӀаккха вай дац и бохуш дерг. Цу меттехь имам Шамилс, тӀаккха, ва Ӏиллату из мин хавассул хавассех хилар хиира шена олий Дала дохо тӀаккха. Шена хиира, иза Делан герга къастина болуш болуш, Делан гергарчу нахана юкъера къастина вуйла хиира шена иза. ТӀаккха, ва Ӏиллату кавни минал хавасс къастина болчарах иза хилар бахьана, Ӏадаму ахзи ал-физзат хьина саллама Шамил ила ядихи нахьву сабӀата атмунин. Имам Шамилса 7 туьма деллера боху цунна дети ахча, хьажийна. 7 туьма цо деллачу хенахь, Хьажас элира, Дала къайле цӀа йойла цунна: «Ласту ахлан лил физзати», дети охӀлу вац ша, элира цо. Дети охӀлу вац ша, элира цо. Дети охӀлу вац боху маьӀна хӀун дара аьлча, Къурайши цӀийнах ХӀашими тайпана болуш болу, Делан Элчан цӀийнах болуш болу нах, сагӀи охӀлу ца хилла уьш. СагӀа хьаоьцуш ца хилла уьш. СовгӀат бен. СагӀанаш, иннама садакъату авсахун нас, сагӀанаш уьш нехан мӀаданаш ю аьлла, мӀаданаш ю бохург ду, сагӀа делларг оцу сагӀано, а стаг цӀа веш, ларвеш, оцу тайпана, совгӀат бен хьаоьцуш ца хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнах болуш наха а. ХӀун меттехь гучудолуш дерг, и Хьажа, Дала къайле цӀа йойла цунна, Къурайши цӀийнах ХӀашими тайпана хилар ду. ТӀаккха Хьажас, Дала къайле цӀа йойла цунна, имам Шамилина кхузахь баркалла олий, тӀаккха имам Шамилса, ва Ӏала хӀаза, хӀокхунна тӀе а доьгӀна, амара имам Шамил Ӏала наси фи тилкал мажлис, тӀаккха имам Шамила цу мажлисехь амру дира, баӀдал инкари Ӏалайхи баӀдал ан, тахана тховсачул тӀаьхьа кхунна инкарло йинарг, фала ялуманна ман анкара Ӏалайхи баӀдал явм. Кхунна инкарло хӀинца, аьзнаш тӀе а кхаьчна, хӀара Далла дӀадели, хӀара Делан гергара вуйла хии вайна, хӀара Делан гергара вуйла вайна хиъначул тӀаьхьа кхунна инкарло йинарг, кхул тӀаьхьа шена бехк ма буьллийла цо, шен дегӀан бехк буьллийла цо, ша жоьпе а озор ву иза, элира имам Шамилс. И къамел хилира, цигахь хилла болуш болу Ӏелам нах, эпенди а вара, ал-Ӏалиму Маъмар, вал-Ӏалиму Умулхан вара, вал-Ӏалиму Ӏабдул-Карим вара, вал-Ӏалим Муртаза Ӏали вара, ва гӀайрухум, уьш боцурш бара, хӀорш-м Ӏелам нах хилла, баккхий Ӏелам нах хилла, хӀинцалера санна Ӏелам нах боцуш, баккъала а Ӏелам нах хилла хӀорш. ХӀо баккъала а ДегӀастан чохь гира, Нохчийчуьра, Суьйличуьра, массанхьара гулбеллаш болу, коьрта хилла болуш болу Ӏелам нах бу цу меттехь дов хаьттинарш. Оцу массара а оцу Ӏелам наха Хьажа Делан вели хилар, элчан варис хилар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Делан гергара хилар тӀе а лаьцна цара, тӀаккха и дов кхузахь дӀа а даьлла, имам Шамил таӀийна мугӀар долуш, Ӏелам нах болуш кехат ду хӀара. Иштта оцу Делан гергарчу наха къа хьегна цара, баланаш хьегна цара, доьзалшна бала хьегна цара, Делаца а, пайхамарца а мах бина лелаш хилла уьш. Адам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь тӀаваф деш ша а волуш, тӀаваф деш ша а волуш, цу меттехь дӀахьаьжча цхьа жима, цхьа хаза сибат долу жима стаг вара, оцу жима стаге хьежа а хьоьжуш, бӀаьргара ваьхьа хи дара цунна. Хьо велхар бахьана хӀун ду аьлла, уллехь болчара бӀаьргара хи ихар бахьана хӀун ду аьлла хаьттича, Адам кӀант ИбрахӀимас элира, Дела реза хила цунна, и хьуьлла оьцуш верг, тӀаккха шен кӀант ву, элира цо. Делаца а, пайхамарца а мах бина, ша араваьлла, Делан гергарчу нехан белхаш бу уьш, Делаца чӀагӀо а йой, дуьне ца лохуш, шайн доьзалца а ирс ца оьцуш, марзо ца оьцуш, дуьненах бехко, Дела а, пайхамар везар бен, дин даржадар бен, кхин цхьа а хӀума а доцуш лелаш хилла и нах. ТӀаккха жима вара ша махках волучу хенахь, тахана цунна тӀе а вахана, со хьан да а ву хьуна, хьо сан воӀ а ву хьуна аьлла, иза мер волла, Делах, пайхамарах эхь хеташ ву ша, элира цо. Иштта хилла оцу Делан гергарчу нехан гӀиллакхаш, иштта хилла цара вайга хьакховдийна долуш долу некъаш, некъаш хӀун хилла те аьлча, Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى, аша вовшех гӀо делаш дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь вовшех гӀо делаш боху. ТӀаккха боху Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. ولذكر الله أكبر, боккъала а Дела хьахор тӀех доккха ма ду боху. والله يعلم ما تصنعون, Дела хууш ма ву шуна аша деш дерг. ТӀаккха аша вовшех гӀо делаш дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь бохуш хилча, Вовшийн гӀо дар дакъошха цхьа дакъа ду Дела хьахор. Эггара сийлахь долу дакъа а ду иза. ТӀаккха оцу Делан гергарчу наха вайна дина долуш долу гӀо муьлха дара, вайга хьакхалбинаш долу вирд, вай Делан дин чохь нисдар, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат чохь нисдар, тӀаккха Дела везарехь, Делах кхерарехь сов бохуш болу некъ, оцунах олу тӀарикъат. ТӀарикъат кхин шариӀат хьакъаьстина некъ бац, оцу шариӀат чуьра эггара деза-деза долу и тӀарикъат ду-кх. Эггара деза-деза долуш долу ма иза тӀарикъат ду-кх. ТӀаккха цундела Дала пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай устазаш вайга баьхнарг, шадерриг а коьртдерг, шадерг Делах кхерарна тӀе охьадоьгӀна ду, оцу Делах кхерарна тӀе доьгӀна ду шадерг, и вирд масала, оцу Делан гергарчу наха вайга хьаделла долуш долу вирд, иза Ӏибадат ду-кх иза. Оцу эвлаяаша вайга амру а дина, вай даккха а дезаш, вайна тӀехь парз а долуш. Де Элчан ваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь йолуш йолу дукхачу Ӏамалал массо а хенахь еш йолуш йолу кӀезиг Ӏамал дукхох еза аьлла Далла. ТӀаккха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеха доккхуш долуш долчу вирдах хьо вижина виснехь, декхаш даккхалахь, шен хен чохь даьккхинчу санна хир ду хьуна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш вирдаш дохуш хилла, цунна асхьабаш вирдаш дохуш хилла, царна тӀаьхьабаьлла табиӀинаш, салафаш вирдаш дохуш хилла, халафаш вирдаш дохуш хилла, тӀаккха вирд бохуш дерг Дела хьахор, массо а хенахь Дела хьахош хилла-кх и нах. Вайга иштта Дела хьахор хьа а делла-кх цара. ТӀаккха тахана хӀара инкарлонаш еш, хӀара оха Делан гергарчу нахана харц хабарш дуьйцуш, вирдан инкарло еш, Делан гергарчу нахана инкарло еш, элча хилла, Ӏалайхиссалату, вирд доккхуш хилла, элча а хилла, цунна асхьабаш хилла, тӀаккха царна тӀехь баьзнаш хилла, царна тӀехь баьзнаш хилла вирд доккхуш, массо а хенахь Дела хьахош хилла-кх и нах, массо а хенахь Дела хьахош хилла-кх, шайн аврадаш долуш. ТӀаккха тахана Дала Къуръан чохь, бисмиллахир-рахманир-рахим, «واتبع سبيل من أناب إلي», шега вирзина волуш волчу некъан тӀехь ваза хьо бохуш хилчи, вайна тӀехь ду тӀаккха оцу Делан гергарчу нахана тӀехь базар тӀехь ду вайна, Дела хьахор тӀехь ду вайна, вирд даккхар тӀехь ду вайна, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху, бисмиллахир-рахманир-рахим, «فإذا قضيتم الصلاة», шу ламазаш кхочушдина бевлчи, «فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم». Аша Дела хьахаве аша ирахь болуш, охьахевшина болуш, тӀаккха шу дӀатевжина болуш. Шайша ламазаш дина ма-бевллина Дела хьахаве боху Дала. ТӀаккха Ибн ӀатаӀилла Сакандари бохуш волчу эвлаяъо аьлла-кх: «لا يستحقر الورد إلا جهول». Оцу вирдан инкарло ерг ма яц, хӀумма ца хууш волуш, сонта волуш волчу Ӏовдало бен. Иблисо, иблисаца тайна болуш болчу наха бен ерг яц оцу хӀуманна инкарло. ХӀунда ерг яц хьуна аьлча, и вирд хӀун ду? Иза Дела хьахор ду. Хьо Делан динехь сов ваккхар ду. Оха Делан гергарчу наха вайга хьакховдийна дерг, шадерг вай декъала хиларна тӀебуьгуш некъ бу, веза хила волуш Дала, Ша реза а волуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, реза а волуш, и вай устазаш реза а болуш, тӀаккха некъа тӀе нисдойла вай, веза хила волуш Дала, декъала дойла вай, Дала тӀаьхье беркате а йойла.